Rzan aṭas n wid iḥemmlen acennay Meɛtub Lwennas ass n lǧemɛa ar taddart-is Tawrirt Musa di tɣiwant n At Meḥmud deg At Dwala ilmend umulli-ines wis 58. Meɛtub Lwennas ilul deg wass n 24 yennayer 1956 di Tawrirt Musa. D tagnit i d-ḥeḍren diɣen yimḍebbren, gar-asen wid n tɣiwant n At Meḥmud, aselway n l'APW, anemhal deg yidles, d sénateur Musa Tamadartaza, akken t-id-tewwi tɣamsa. Taɣamsa i d-yewwin diɣen akken yemma-s n Meɛtub Lwennas tekcem ar sbiṭar di Paris i Fransa, anda tettdawi, u d anda tella ar tama-s yelli-s Malika, taselwayt n Lsas Meɛtub neɣ la Fondation Meɛtub. Ad d-nesmekti kan, Meɛtub Lwennas yettwanɣa s leɣder ass n 25 yunyu 1998 di Tala Bunan deg ubrid-is ar taddart-is deg At Dwala. Lmut-ines itbeɛ-it-id lɣiḍ ameqqran di tmurt n Leqbayel. Deg wass-nni ar ass-a, ɣas ur iban ara ṣṣeḥ ɣef win d wid i t-inɣan, isem n Meɛtub Lwennas d leqdic-is i d-yeǧǧa, i icudden lketṛa deg-s ar izerfan n wemdan ar teqbaylit akked tlelli, mazal-it s wazal-is ar wid i t-iḥemmlen. Tarbaɛt n ddabex uḍar n At Dwala terra-yas tajmilt meqqren ass n lǧemɛa deg unnar amenzu n Nuvember, ilmend n temlilit-ines d Lmuk n Constantine. Ilmend n waya, tettwafser-d yiwet n tteswira-ines tameqqrant di les tribunes i lweqt ideg i d-kecmen ileɛɛaben s yiwen n lpurṭri n Meɛtub Lwennas. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.